Sonido Samurai. Sonido Samurai. Desde el Pinoncito del barrio, San Baltasar, Campeche, llega el sonido diferente, el sonido que hace los éxitos. ¿Quién puede con Miguel Martínez y sus cumbias? El sonido de mis amores, Sonido Samurai. Hoy le daremos sentido a tu vida y rienda suelta, que te estremecerá al máximo. El sonido más impactante de los últimos tiempos. Sonido Samurai. Estás a punto de presenciar la descarga del sabor. Hoy, tus emociones vibrarán con una experiencia diferente que no podrás dejar de sentir. Gozarás, bailarás. Sonido. Miguel Martínez y todos sus chocosabrosos están listos para brindarte el mejor espectáculo. Hoy haremos que este día sea inolvidable para ti. Bienvenidos al imperio del más sabroso. Sonido Samurai. Música, maestro. El segundo bueno, recuerden que estamos festejando al pequeño Jaime Anaí Lara García y bueno, pues un saludo a sus padrinos Porfirio Mendoza Rivera, a Teresita Jiménez Ángeles y a sus papás de festejado Ana Lara Jiménez y Erika García Vázquez. Así que un saludo para toda la familia que está de mantener el agua. Bueno, pues saludo especial a doña Margarita Jiménez, abuelita de la Pensejada, que le mandamos un saludo con todo cariño, y a de el Pensejado. Hasta para la abuelita del Pensejado en esa noche. Y el abuelito Jaime Lara. Y para el famoso, el Chaco, que por qué nos saludamos. Bueno, mis amigos, vamos a complacer a Gary, vamos a complacer a la familia que nos está pidiendo este tema para Gerardo Lara, la cumbia cantera que le vamos a dedicar. Vamos a complacer a la familia Lara. Vamos a complacerlo. El increíble Sonido Samurai es otro Cumbia cantera. Los corraleros y el Bajaguán. Arriba de Naces. Miguel Martínez, con el tema de Chévere, que Chévere,
el Chapo y el Pato, la borrega con un magüezo, bicho nadie, viste, el famoso erizo, el pasabroso, el sonido samurai. Desde su vida no debemos apoyar aquí más Don Primo Martínez, Ando Llana, saludos un beso para ellos, llegaron mis parientes, Don Primo Martínez, para Chavitas, Escas, somos la sensación de día, la dinastía de hoy, apoyando al más perro, con la pequeña Fanny, Robo Yemosa, y que Braya Bomba Gama, Patratazo, desde Tepetixla, para Kirby, Ani Leonardo Levian ahí, José y Carly, Dale Marisa que vienen a apoyar, desde atrás, El sonido samurai. es así, Canalitos Solitario, Alexandri, Alex Guerre Chungo, Meca, Meca, El sonido samurai. eres un guerrero, es el más chingón solidero, eres hoy lo rollo, por eso cuentas con nuestro apoyo. Dios te llene de amor y de más felicidad, que siga la comunitaría, que te cuide la Virgen María, te lo dices de todo corazón, cumpliendo la realización, estos fondos, habla mucho el chico Eugenio Arti, Bolivilla, la de Cebolla Volador Jimmy, Rojos Ojos, Asorciendo Danza. Esa chicas, la hermosa Laurita, José Carlos de CCMB San Miguel Atlántida, el Conillo Guajiro, para los fans del Ruli, con el tema te buscaré.